Naija. Oh no no. Loving you, girl. Okay, no worry, no be music we come sing here. I so much love Benin people. This city is a city whereby, in fact, put your hands together for our women, please. We have beautiful women in this city. If you dey drive, dey come like this, so from Lagos, you end for Benin. Maybe you wan go Onitsha, you first rest for Benin first. I dey lie? Weekend like this, hotel don full. All the Benin hotel, if you go those big, big hotel, if you go in the night, As you go now, you lodge, if you lodge, just dey waka for the corridor, you dey hear different noise. I swear, you dey. You know say if you no carry girl, maybe you call your girl, call, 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 no girl, abi? Then you come waka around, ashawo sef there. Your own now, you wan hear sound before you go sleep. You dey check. You dey, e dey do here. You go, that's a year was strong o. Some people no know say that they watch the hotel, they get CCTV. They'll come meet you, say, "Please, please, do you have room here?" You say, "Why?" "I have now. Come." You don date person, don do like this. They come, waiter come, somebody come, come, come. "Do you have room here?" "Ah, why?" "I have now. Yeah, it's my friend room." Na lie you. Na noise you dey listen. E get one hotel wey we lodge. One man tie towel. The other room, some boys are just wicked. When dem know say you no carry girl, they'll take noise. You no come dey comfortable. You never see where you no dey comfortable to sleep. You dey your bed, your brain just stand like that. Now you dey say, "What is all this?" Somebody cannot just rest in this hotel. You dey hear, "Ah, ah, oh God." You go call the reception now. "Hello? Please help me to call 102. And we cannot sleep here." Na lie you, na noise. You get one thing wey I talk that time. You see, we men, if you tell girls say that where worse pass for Benin, all those Sakponba, say upper, so, so, so street, 7 o'clock, 8 o'clock, they dey rape girls, no girls go pass there. Now they go dey tell each other, "Ah, they dey rape there 8 o'clock o." But just tell we men, say 8 o'clock, women, girls dey rape men there. Now men dey say, "Come, come, come, come. You sure?" Men, woman dey rape man, say, "Are you sure?" Before 7:30, the street don full o. You see people dey waka dey, "Hello? Why, which time you talk before? I no see any girl here wey dey rape o." Eh? No, I don dey enter darkness sef. Nobody rape me. The all, look, look, men, now, wow. If woman, look, they come. If you want to enjoy dating of girl, date a old girl, you enjoy your relationship. Once a girl don reach 38, 40, you dey enjoy the relationship. Even a friend tell am say, "I saw your boyfriend dey cheat." Go say, "Abeg, Regina, abeg. I take God beg you, abeg. As this one fit stay, so I beg you, Regina, I beg you, I beg. Leave am for me, I beg." You know say, if you dey date old girl, you dey make a chakara for am. You know, you say, "Look, no, let me first, no, no, come, oh, follow me." But if you date small girls, all those 20, 20, if they deal with you, 20, 21, 22, 23, 24, if they deal with you, because they are still sharp. Now those, look, those ones, those girls, they hear me. Now they look you. Dem dey fear. You and their papa fit be age o. But if they want to talk to you, they'll say, "Come, come, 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 come. Osa, come." And you see men, if man don see young blood, they act like mumu. When the girl just say, "Come, come," you say, "Oh." Because the whole brain of that man, na here e dey. So the man, if he get say, "Listen, you know what? You transfer 100,000." Like say you be POS. "You transfer 100,000, give me, yeah? Then me and my friend," then they got young boyfriend. You know? You dey date small girl, you no go get strength, you die you. Because you go still say, "Please, I need another round." You go say, "Okay, you know I'm getting old." You are getting old and you dey go meet small girl. All these small, small girls, they can control any man. They dey control chief, chief. The guy when he control one Ojowere, carry am. Go Ojowere, carry am, go drop for hotel. Only Ojowere go stay hotel, dey wait. Ojowere come dey drink Hennessy mixed with Power Ox. And you know say, if young girl dey come meet you for hotel, you dey dey friendly with everybody. "How are you?" That's why Ojowere dey stroll. "How are you?" At that time, the girl number dey go. When they go call the girl, the girl say, "Yes, I'm just doing my nails." "Good. Take your time." Good like this. "Come, come, come, come. You work here? Take, take." "Oh, don't worry, don't tire." "Oh, no problem." Around 8:30 to 9, the girl number no come today. Because they say network dey. And you know, so when you don mix Hennessy, no drink that drink o. Once you mix Hennessy with Power Ox, you are gone. If the girl no come, that time, Ojowere don tie towel now. "Ah, hold up o, this one don laugh nearly come. Somebody dey faint now." Ojowere now don tie towel. Action. Then he come go buy Oga Abeg. Hey, take mix am. Only go come say, "Today na die." 10 o'clock, the girl phone don off. That time now, na like, "Hello, hello, hello. Why the network no dey here? Hello, hello." To 11, the girl phone dey ring. "Hello, where are you? Where are you?" Watch o. The girl come slow her voice. "Hello, I don't know. I've been trying to call my cab. Please, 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 do, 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 please, do." That time, na you come dey beg like fool, "Do. Okay, I will call you back. I will call you back." Ojowere no come dey drink the Hennessy again much. And meanwhile, you don have am o. AC dey on, e dey sweat. E come call, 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 the number off. E come call again, the girl number come ring. Watch wetin those small girls. The girl come say, "Hello, please, I don't know if I can see you tomorrow." "Hey, no, no, come on. Hey, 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 don't do that, don't do that." See who, when you don drink Hennessy mixed with, he said, "Don't do that, come on. I don't know. Can you trek?" You know say when man don confuse, e dey forget say where you dey far. When you don tell am say there's no cab, no, "Please trek, trek for me, trek for me, trek for me, please." When the girl no come come finally, go come wear him trouser, wear him shirt. Watch, na the reception na e dey go now. As e reach there, go come see the girls dem. E dey wan try to dey friendly with them now. Because that one wey call don knock, abi? Na you come dey ask them, "How are you? Pretty girls." You sleep here? So where you wan carry them go? Where you wan carry them go? They ask you, you sleep here. So you also, oh, you so pretty. You sleep here? Yeah. Men, I dey talk about men today. So look, the worst pikin to first born na boys o. Once you born boy, your wife don get two boyfriend o. Dem dey suck. Dem go suck. You know say your wife na your girlfriend before you marry am. And once boys dey suck, dem dey carry one leg up, you know. Then you wan try to suck the other one. Abi I lie? You go there then. No say na problem. Boys' children, they are very, very wicked. In fact, men, men to men. Ah, come o, abeg. You know say this our man, you talk this, make I dey go. This our new international passport now, please, please. You know say our NIN dey dey too, abi? The new one, NIN dey dey now. If you know say you dey owe PalmPay or Carbon, na go pay o. Because you know why? You don struggle money reach international airport, you dey see UK or you dey see America, you no fit enter o. You know say when dem swipe am, e go show scam. E go dey show PalmPay, and na 4,000 you dey owe PalmPay, PalmPay. I no get shishi for account. Okay, okay, thank you very much. I love you. Thank you. Brother, check on me. Before this matter, you go long finish.